IPFT wngya kho, IPFT khlai maya kho, IPFT song maya kho, tabuk rikha bwle je tongmani. Khlai sini tabuk. 2023 Bidhan Sabha o. Ei thangnai Bidhan Sabha. IPFT no ekebare IPFT neta rokno jeibabe opoman khlaikha. IPFT party rokno jeibabe opoman khlaikha. Neta tongkhai se party tongnai, party tongkhai se dabi tongnai, dabi tongkhai se nwng agami dino chini borokni yokmani lama manai. Ekjon neta no bad kwrwikha 2023 Bidhan Sabha election o tamo hwnai IPFT rok rangni danda o BJP bai alliance o tonglai. Alliance kangnani soiya. Tabuk khai. Tabuk khai IPFT simi de BJP bai alliance. IPFT simi de tabuk BJP bai alliance. IPFT neta rok bazar o se kai maliya. Para kalbari porjonto sai maliya. Aswk khe opoman rwjakmani. Iko neta rok. Dopha phalnai rok. Ha phalnai rok. Saboni loss wngkha tabuk. Hajar hajar jubokno chwng ha romrwui, hor romrwui swmai tangmani. Tipralandni swmai charwmani. Abono se 2021 o party swbai pai sidi. 2023 IPFT tini jodi 2023 jodi khoroksa MLA pho tiki rwkya hwnkha hwnkhe, khoroksa minister pho tiki rwkya hwnkha hwnkhe, tini khoroksa bai khoroksa netano chwng rutugwi malaiya kheno. Tini Tipralandni word, Tipralandni shobdo, Tipralandni ima sara Tripura rajyo sabo sakamo. Sabo sakamo. TTC wngsi tongni cabinet pass khaimani bo IPFT oporadh. Airport ni bumungno Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni bumung thepa thani bo IPFT oporadh. Aro murti achuk thani bo IPFT oporadh. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya 184 jona raja ni bosong chwng, 184 jona raja tabuk soho tongnai soho hwnkha khe prai 186, 185, 86. Ekjon raja ni na thwimani sal, na achaimani sal, salsa rajya sorkar ni hoite chuti ghoshna toro tong. Chwng khlaikha sorkar o phai, abo bo chwng oporadh. Nasing tongnai teibo, tong tong ba. Agami dino IPFT neta rok aboni jobab sanglak. Sara Tripura ni borok aboni jobab sangnai. Abo sudu IPFT ni khoti ya. Tabuk sara Tripura o. Sir chini yang phaidi committee khalai sinai. Sir chini yang phai sini joining khlainai. Sir chini yang phaidi program kotor khlainai. Sara Tripura o burung burung tei se phailai tongo. Sir se phainani swkango sai thango. Je neta rok rangni lubo, podni lubo, ticketni lubo, je neta rok tongmaya. Tipralandni andolonni division borok se phunuk sinai kwchwngno. Haino hai belai kheno uanama sinja ba kirima sinja, haino hai danak sinak mapli kasaiphikha social media o mokol baithang eba khok baithang danak sinak mapli. Hwnkhe tei tabuk tei buksano puilano mapli nugwino kaham khe saui tongna eba kaham kheno buji manwi tongna tinini mapli bo hai wngno. Hwnkhe tei tabuk tei buksong tinini mapli bo bai se haino belai kheno chini sir Sukla Charan Noatia tini salo belai kheno choli jaga bai belai kheno tubla jaga. Tamni ulo obo hai khe haino hai chini Tiprasa lukurok bai IPFT party rok belai kheno chini Tiprasa rokno agini salo thokoi kha hinwi nai eba obo hai kokthai rok belai kheno hinjagwi nai kok silchajagwi obo hai rok hinjagwi nai belai kheno tini salo chini sir Sukla Charan Noatia joli jaga eba belai kheno tubla jaga. Tei aboni yagulo bo saui khna rwkha chini sir Sukla Charan Noatia tini salo chini tei tabuk tei buksongno chwng simi de obo hai khe BJP party bai alliance wngwi obo hai khe samung khai tong hinwi. Obo hai kokthai rokno bo tini salo chini tei tabuk tei buksongno kubui kokno saui khna rikha. Phatingwi tei tabuk tei buksong chwng bisi kok sayaui tini salo chini sir Sukla Charan Noatia tangwi obo hai khe cholijaknani nangjak eba bo hai khe kok sanani nangkha. Phani chwng bisi kok sayaui haino hai chwng chini tei sir ni kokni bisingtwi ba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiui nalaina. Hwnkhe tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe nai tongdi tini no mapli no. Sara Tripura rajyoni borok phainai. Jara 2023 o, 2021 o IPFT neta tole tong khoba. Tipraland ni dabi tore tong khuba, IPFT rok tore tong khuba, jara o proshno khlainai, borokni jobab ta chwng bwskangni 23 August o Agartala ni hoite borokni jobab ta rinani bagwi chwng tiyar wnglai tongo. Sara Tripura rajyo o teibo se khlainai. Kiriwi kuno dophani samungno khlai maya. O 23 Bidhan Sabha o tamo khlaikha? Shukla Charan Noatia no WhatsApp tei warning, phone tei warning, dhomki rijak, humki rwo chini neta rokno. 23 Bidhan Sabha election ni pore jokhon Astabal Moidano montri ni sopot nao, o borok no tei waisa phone khlai sajak kha tamo hinwi, congratulation, congratulation. Belai hamkha. Election ni swkango khe manjakhai bunai, manjakhai tongnai, bono rikphrinai. Election ni pore MLA wngwi montri wngwi sopot namalai, o borok no tei waisa bwskang bwskang phaiwi khum yapharsa yapharsa wng tongphai jago kha. Ei hwnwi chini obostha. Ha sanai rok ani nokni ha na phai di ek tukra, dui tukra, ura bai ha na phai lai di hinwi bengai rok si. NC Debbarma borok no kobor swnamwi lama koror bai nai. O ha bai nokha je hakchal swk, aswkno NC Debbarma ni Tipraland ni dabi aswkno chalkho. Obo obastob. Ahai khe sanai rok sita khai 2018 khomota kwmamani pore, takhe borok si chwngno jatiyobadi ni. Ekta party CPIM ni national party no chini borok rok, Ganamurti Porishod rok, 35 bochor somoy o bo se IPFT no 5 bochor kono se sujog ri maliya. Chwng tamo khlainai ba? IPFT wngya kho, IPFT khlai maya kho, IPFT song maya kho, tabuk rikha bwle je tongmani. Khlai sini tabuk. 2023 Bidhan Sabha o, ei thangnai Bidhan Sabha. IPFT no ekebare IPFT neta rokno jeibabe opoman khlaikha, IPFT party rokno jeibabe opoman khlaikha, neta tongkhai se party tongnai, party tongkhai se dabi tongnai, dabi tongkhai se nwng agami dino chini borokni yokmani lama manai. Ekjon neta no bad kwrwi kha 2023 Bidhan Sabha election o tamo hwnwi IPFT rok rangni danda o BJP bai alliance o tonglai. Alliance kangnani soiya. Tabuk khai. Tabuk khai IPFT simi de BJP bai alliance. IPFT simi de tabuk BJP bai alliance. IPFT neta rok bazar o se kai maliya. Para kalbari porjonto chai maliya. Aswk khe opoman rwjakmani. Into neta rok. Dopha phalnai rok. Ha phalnai rok. Saboni loss wngkha tabuk. Hajar hajar jubokno chwng ha romrwui, hor romrwui swmai tangmani. Tipraland ni swmai charmani. Abono se 2021 o party swmai pai sidi. 2023 IPFT tini jodi 2023 jodi khoroksa MLA pho tiki rwkya hwnkha hwnkhe, khoroksa minister pho tiki rwkya hwnkha hwnkhe, tini khoroksa bai khoroksa neta no chwng rutugwi malaiya kheno. Tini Tipraland ni word, Tipraland ni shobdo, Tipraland ni ima, sara Tripura rajyo o sabo sakamo. Sabo sakamo. TTC o sitongni cabinet pass khaimani bo IPFT oporad. Airport ni bumungno Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni bumung thepa thani bo IPFT oporad. Aro murti achuk thani bo IPFT oporad. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya 184 jona raja ni bosong chwng, 184 jona raja, tabuk soho tongnai soho hwnkha khe prai 186, 185, 86. Ekjon raja ni na thwimani sal, na achaimani sal. Salsa rajya sorkar ni hoite chuti ghosna kore tong. Chwng khlai kha sorkar o phai. Abo bo chwng oporad. Nasing tongnai teibo. Tamo tongba. Agami dino IPFT neta rok aboni jobab sanglak. Sara Tripura ni borok aboni jobab sangnai. Abo sudu IPFT ni khoti ya. Tabuk sara Tripura o. Sir chini yang phaidi committee khalai sinai. Sir chini yang phai sini joining khlainai. Sir chini yang phaidi program kotor khlainai. Sara Tripura o burung burung tei se phailai tongo. Sir je phainani swkango sai thango. Je neta rok rangni lubo, podni lubo, ticketni lubo, je neta rok tongmaya. Tipraland ni andolon ni division borok se phunuk sinai to chwngno. Sara Tripura rajyo ni Tiprasa rok kono dino abono pogla takhuk tei bukhuk song. Belai chini borok ni bagwi, chini dopha ni bagwi belai kwpal hamya. Aboni bagwi tei aswk koklop saglak je committee chongjaknai rok mililai samung khlai di. Kebo bai kok ta banglai di, kebono hamya sanani bo kok ya. Humuk party hamya, humuk neta hamya, humuk hai, humuk ahai, chwng kebono saya. Chwng tongjago songdari. Chwng tongjago songdari, bui hai MLA kwbang biya, bui hai minister kwbang biya, bui hai powerful prosasono achukjak biya. Bui wak bahan bai chalai tongkhai chwng mai twi lui chai phano Tipraland ni andolono chwng samil khangnai. Bui Scorpio gari twi gurilai pakuklai tong thangkhai chwng buini commando gari o achugwi phano chwng Agartala o teisa Agartala tong thanglai. Obo se chini imang, obo se chini naharmung. Aboni bagwi norok jotono belai belai khe ani personally wngwi ang norokno belai khe hambai ma rwo. Tini chwng tei waisa chini jatiyo party Tipraland ni khorangno sara Tripura o chwng tei waisa chini Sir NC Debbarma ni bini naharmung, bini lama, bini chongjak, abono chwng tei waisa sara Tripura ni borokni thani o chwng kusok rwnani bagwi chwng swmai tangwi chwng ma nokolainai. Omo chwng ang norokno romwi bo narwk maya. Kintu chini swmai tangwi chwng ongkhormani obono kunu dino phano ta pok bai. Neta tongkhai se party tongnai, party tongkhai se issue tongnai, issue tongkhai se nwng borokno yoksama phunugwi mano. Issue sara nwng, issue sara party wngwi de manba? Tamo borok rok bichar khlainai. Nangkhai tei tamo 5 bosor to kato tei kai tongkha. Agami tei 5 bosor nasina nangkhai nasingnai. 10 bosor nasina nangkhai nasingnai. Leader bo tamo je thwinai kwtal phai phinai. Chwngbo kebo chiro jibon tongwi thangya. IPFT o chwng wngmani ani obhigota 2014 ni simi, 2013 ni last ni simi. IPFT sabo khlai. Jara bol phalnai, jara muya phalnai, jara gari driver khlai gari chaloknai, jara phatar hao thangwi buini plate sunai, 2018 porjonto ang guarantee rwjago. IPFT o chang wngwi phaimani, IPFT o support rwi phaimani, joto bikha kangra, joto chukya. Masa 1000 income kwrwi poribarni borok rok se tini IPFT no loge rwi torwi logwi twi phini. Lakhpoti malik, crorepoti malik Tiprasani bisingo. Jokhon 2018 o khomota phaikha, aphuru kai waisano blazer, blazer chumbai waisano burung burung borok si. Minister ni gate o borok si jam. Aboni bagwi jatino, jatini andolono je chukya, bikha. Buini thani o thangwi din mojuri khlainai. Borok se jatiyobadi. TUJS ni andolono ADC gothon khlaithani o chwng nukha bwle. Koijon Tiprasa lakhpoti, crorepoti malik aphuru TUJS ni neta rokno loge rwkha. Kotor officer kotor kotor tongo. Koijon bwskango front o phai loge rwphaikha. Jotono kiri laijak, ani transfer de ri rwjak. Ang de case khlaino, ang de hayungno, Bharatborsoni itihas norok nainaidi, Bharat sadhinota manmani wngthung, Bharatborsho jara alada rajyo manai wngthung, andolon sara kuno dino dophani thani bo kichu rwui maya. Andolon sara kichu manya. IPFT no nogo achuk rikha, andolon pai thangkha Tiprasani andolon. Nukha ble tabuk, naibo tongo. Aboni bagwi Takarjala Division Committee norok rajdi, chini bwskangni 23 August Agartala o taklaio chwng statehood demand de, abo chwng Agartala o khlainani bagwi chwng siddhanto najak Central Executive Committee IPFT. Bwskangni 23 August tei bisi kwrwi kha. Jotono no tiyar tongdi. Bwskangni 23 August no chwng tei bisa Agartala o Tipraland ni shobdo, Tipraland ni word, Tipraland ni dabi, Tipraland ni imang. Abono chwng tei bisa sara Tripura rajyo siniya, sara prithibi bono chwng tei bisa chini dabi no chwng Agartala ni hoite 23 August ni hoite chwng tei bisa swmai kwtal khe tanglainani bagwi bwskangni 23 August.